Hola, el día de hoy les voy a contar. Tenía tiempo que no subía video a YouTube porque no sé qué pasó. Total, les voy a contar un caso que yo no sé si ustedes conocen el caso del gato en la licuadora. Es un caso que yo busqué en YouTube y en YouTube no les va a aparecer porque en YouTube no aparece el video ni las imágenes, no aparece el video completo y no aparece el video, aparecen son otros casos de gatos. Y totalmente yo no vi ese video, pero en TikTok me aparecen muchos casos de que hay que el gato en la licuadora, que es un maltratador y eso, pero les voy a contar el caso si ustedes no se lo saben. El caso del gato en la licuadora es cuando había un hombre que, no sé, sin ninguna necesidad alguna, metió a un gatico a una licuadora y prendió la licuadora, pero decían que se escuchaban los huesitos del gato y que la licuadora se quedó en el sangre y los huesitos del gato se escuchaban como si los estuvieran partiendo, así como partiendo por pedacitos y todo horrible. Pero por suerte un señor vino a salvar al gatico y por suerte lo pudieron salvar, pero el gatico está en un veterinario, la verdad muy grave el gatico, pero está a salvo. Y los de TikTok y eso pudieron revivir y meter preso, condenaron al chamo que le hizo esa maldad al gatico, lo metieron a la cárcel por cadena perpetua. Y pues la verdad es que yo ahorita es porque me aparece en TikTok eso, que el gato en la licuadora y eso, y pues la verdad es que yo me puse muy triste. Y la verdad es que les voy a decir que si ustedes tienen un gatico, un perro o algo, no dejen que ninguna, no dejen ni siquiera ustedes que lo maltraten, porque eso sería ya un delito. Solo que en los países esos, que si por aquí en Venezuela y eso no pueden hacer nada porque es la vida de uno, pero eso se considera un delito y un pecado.